بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай диканаш, Дала вай Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла массеран. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Омра деш, вайна тӀедуьллуш, бусулба, керста ца къастош, Дала омра до, аша сихо е, Дала шайна гечдийр долу бахьанаш леладаре. Ахь цхьа белхаш лелийча, Дала хьуна гечдийр долчу хӀумане сихо е. Дала вайна гечдийр долуш, вай и бахьанаш лелош, дукха бахьанаш охьадехкина вайна Дала. Масала, керста стаг хьалаьцча вай, Дала цунна хьокъехь хӀун боху? قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Ай пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахь алалахь, оцу Дела цхьаъ ца вечаьрга, Делах ца тешачаьрга ала ахь, нагахь санна цара ийман диллахь, уьш хӀокху бусулба дин чу а багӀахь, ахь хаийталахь царна, хьалха дӀа мел дахана долу къиношна царна гечдина хилар. Бусулба стага ийман диллича, тахана дуьнен чу ваьлла санна, дерриге хӀуманах цӀанлуш ву иза. Керла дуьнен чу ваьлла санна, цӀена ву иза. Ткъа бусулба нах дика белхаш барца Деле гечдаре сихо еш бу уьш. Ахь муьлхха хӀума хьалаьцча, ламаз дича хӀун хуьлу, Дала гечдо хьуна. Марха кхаьбча хӀун хуьлу, Дала гечдо хьуна. Хьаьжин цӀа вахча, Дала гечдо хьуна. Ӏумрате вахча, Дала гечдо. СагӀина хӀума елча, Дала гечдо хьуна. Хьо маьждиге веача, Дала гечдо хьуна, хӀора ахь боккхуш болу кога дуьхьал дика язъеш, хӀора боккхуш болу кога дуьхьал цхьа вон дӀадоккхуш. Цомгушчун зерате вахча, Дала къиношах цӀанво хьо. Муьлхха ахь дика хӀума дича, деза-неназа дика хилар Дала гечдо хьуна. Дала къинхетам бо вайх. Лулахочунца дика хилар Дала гечдо хьуна. Муьлхха хӀума хьалаьцча, Дала гечдеш бахьанаш дукха ду вайна. И бахьанаш леладаре Дала сихо е боху вайга. Сихо е бохург ду, эхартан долчу хӀуманна, эхартан хьуна пайде хир долчу хӀумангахь сихо е дезаш ду вай. Дала сихо е боху вай. Цигахь къийсадала дезаш ду вай. Цигахь хила безаш бу вай къовсам. Ас санна дукха ламазаш цхьаммо ма дахьара, ас санна, со санна даим маьждиге цхьа а ма лелахьара бохуш, массеран хьалхавала везаш ву хьо. Ас санна дукха сагӀина цхьаммо ма лахьара бохуш, массерал дукха дала гӀерташ, массерал дукха маьждиге лела гӀерташ, массерал дукха ламаз дан гӀерташ, марханаш кхаба. Ва цомгуш волчун зерате вахар, тезет вахар, массо а дика хӀуманашкахь хьалхе яьккхина хила везаш ву хьо. ХьалагӀаьрчу меттехь хила везаш ву хьо. Дала омра дина-кх вайга сихо е. Амма дуьненан белхашкахь паргӀат дӀадаха дезаш ду вай. Дуьненан белхашкахь къийсадала дезаш дац. ХӀунда аьлча хьоьга хоттур доцу дера къематдийнахь ахь хӀун бахам гулбира. Ахь мел хӀусам йира хьайна, хоттур дац вайга. Ахь мел машен ийцира, хоттур дац вайга. Ахь мел хьайн доьзалхочунна хӀоккхула бахам битира, хоттур дац вайга. Вайга хоттур долу хӀумаш уьш дац. Хоттур дерг ахь мел Ӏибадат дира, мел дика белхаш бира ахь, мел сагӀанаш дехира ахь, мел маьждиге лелира хьо. Нахаца муха хилира хьо? Нахана хӀун дика дира ахь? ХӀун бусулба дин даржийра ахь? ХӀун накъост хилира хьо бусулба динах? Уьш ду хьоьга хоттур дерг. А диснарш хоттур дац. Ахь дуьненан бахам гулбарх, иза хьоьга дӀабахьалур болуш бац. Иза буьсур болуш бу. Хьан бухахь бисинчарна буьсур бу. Цара хам ца беш, хьо вицвина, хьуна тӀехь атталла сагӀа даккха бицлуш берш хир бу. Цундела эхартан долчу хӀумане дӀахьажо беза иза. Хьасанул Басри, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: хьо дуьнен чуьра дӀавоьдучу хенах, хьо лечу хенаха, хьайн бухахь дисина долу хӀуманах цхьа а хӀума дӀадахьалуш дац вайга. Дерриге а Ӏаддуьсуш ду иза. Дерриге а Ӏаддуьсуш ду. ХӀумма дӀадахьалуш дац вайга. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, адам делча кхо хӀума цунна тӀаьхьа довла боху. Кхо хӀума: цунна даьхни, цунна доьзал, цо йина йолу Ӏамал, хӀокху дуьнен чохь цо дина долу дика белхаш. Иза кешнашка дӀакхаьчча, оцу лахьди чу вахьавелча, тӀе латта хьокхий, цунна доьзал дӀагӀо. Цунна даьхни дуьсу, цунна дуьсур дерг хӀун ду? Цо дуьнен чохь дина долу дика белхаш бу. И белхаш дика белаш, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьасанул Басрис аьлла, и цхьа а хӀума дӀадахьалуш дац вайга. Амма цхьа хӀума ду, аьлла цо. И бахам дӀа а баьхьа, цунна тӀем вахалур ву хьо, аьлла цуьнга. Оцу бахам тӀе вахалур ву хьо, и бахам дӀабахьалур бац вайга. И бохург хӀун ду? Ахьа хӀокху дуьнен чохь дикачу агӀор хьо дӀахьовзийна валахь, хьо сагӀа луш валахь, хьо маьждиг деш валахь, хьо некъ тобеш валахь, хьо лулахочунна луш валахь, гергарчарна луш валахь, оьшучунна луш валахь, массо а хӀуманна накъост валахь, и эхартахь карор ду, оцунна тӀе гӀур ву хьо. Бухахь кийча кечам хир бу хьан цигахь. Цхьанне хӀумане хьашт воцуш, и далур ду хьуна цо аьлла. Цундела оцу гечдаре сихо е аьлла Дала. Иштта ялсамане сихо е. Ялсамане сихо е. И муха ялсамане яра хьуна аьлча, шен шоралла, стигланаш, латтанаш вовшахтоьхча, оццу барамехь. Вайна масал далош, Дала аьлла-кх, ворхӀ стигала, ворхӀ латта цхьаьна тоьхча, и мел йоккха хир яра иза. Ягар ялур йоцуш, миллионы, миллионы километрашкахь. Оццул шуьйра ю иза. Амма шен яхалла хуур доцуш. Цуьнан яхалла хуур дац Дела воцчунна. ХӀунда аьлча хӀума дукха хьолахь шораллел яхалла еха хуьлу цунна. Яхалла йоккха хуьлу шораллел. Цундела Дала масал ду иза. ХӀиркъал-паччахь пайхамарса иза дине кхайкхинчу хенахь, цуьнга и шек боккхуш, нах шек бохуш, хаттар дахьийтина цо: «Ай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь тхо ялсамане кхайкхинера шен шоралла стигланаш, латтанаш долуш. Оццул йоккха хилча и ялсамане, жоьжахати мичахь ю?» — аьлла цо. «Мичахь ю и жоьжахати? И хила меттиг ма бац», — аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату, аьлла-кх: «СубхьаналлахӀ, Дела цӀена ву-кх. أين الليل إذا جاء النهار؟ Де деача буьйса мича гӀо? Мича йоьду и буьйса? Цхьана агӀор хуьлу-кх и. Юха эцу агӀор де хилча, и буьйса хьайогӀу вайн. Иштта ду иза. И ялсамани, и жоьжахати Дала кхоьллина йош ю иза. أعدت للمتقين. Амма хьан-хьанна яц и кечйина. Оццул хаза йолу, оццул йоккха йолу, оццул даккхий ниӀматаш, ما لا عين رأت, бӀаьргана гина доцуш, ولا أذن سمعت, лергана хезна доцуш, ولا خطر على قلب بشر, адамийн дага деана доцуш, даккхий хаза ниӀматаш долуш. Ялсамани Дала Ша Шех кхоьруш болчарна, أعدت للمتقين, Ша аьлларг дечарна, Ша ма де бохучу бух кхеттачарна кечйина ю. И Делах кхоьруш берш билгал бо Дала цу тӀехь догӀуш долу аяташкахь. Уьш муьлш бу боху Делах кхоьруш? الذين ينفقون في السراء والضراء. И нах бу уьш шаьш аьттонехь болуш, шаьш мел халонгахь болуш, сагӀина хӀума луш берш. Гой шуна, дуьххьара и Делах кхоьруш болчеран куцошшах Дала хьалха хьахийнарг хӀун ду? Уьш сагӀина хӀума луш бу-кх уьш. И деза Ӏибадат дуй хоуьйтуш вайна. Шайн аьтто болуш сагӀина ло цара, шайн аьтто боцуш сагӀина ло. ХӀунда аьлча сагӀа дала йиш йоцуш цхьа а вац. Вайна ма моттийла, цхьа баккхий бахамаш хила беза хьан. Хьан 10 сом бен дац, и 1 сом ахь сагӀина делча, Дала кхин сов доккхуш ма ду хьан. Иза а дацахь, цомгушчунна хьо зерате вахар сагӀа ду-кх. Ахь «Аллаху акбар» алар сагӀа ду-кх, «СубхьаналлахӀи» сагӀа ду-кх, «АлхьамдулиллахӀ» сагӀа ду-кх. Диканиг де алар цхьаьнга, вон хӀума деш валахь, Диканиг де алар сагӀа ду-кх. Вониг ма де алар сагӀа ду-кх. Некъа тӀера ахь нех дӀаяккхар сагӀа ду-кх. Маьждиг чуьра нех дӀаяккхар сагӀа ду-кх. Хьо гӀиллакхе хилар сагӀа ду-кх. И сагӀанаш ца дала со Ӏа вац. Хьо халонехь валахь, хьо аьттонехь валахь, сагӀанаш луш берш. والكاظمين الغيظ. ОьгӀазло хьулъеш берш бу уьш. ШолгӀа далийна, оьгӀазло хьулъян хала ду адаман. ХӀунда аьлча уггар деза Ӏибадат ду аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн оьгӀаз вахча, и оьгӀазло кхочушъялур йолуш, хьайн чӀир эцалур йолуш, хьайна хӀума динчунна дӀадехалур долуш, ахь Делан дуьхьа Ӏаддитахь, иза ду деза Ӏибадат. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, шен оьгӀазло гучуяккха ницкъ кхочуш, цо и хьулъяхь, къематдийнахь массо а нахана хьалха хьурул-Ӏийнашех шена беззарш хоржуьйтур бу цуьнга аьлла. Оццул деза ду, оьгӀаз вахча, хьайн ницкъ кхочуш и кхочушъян, Делан дуьхьа Ӏаддитахь. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. И Делах кхоьруш берш бара, нахана къинтӀера бовлуш берш, нахана гечдо-кх цара. Шайна эхартахь ял лоьхуш. والذين, и нах бу и Делах кхоьруш берш, إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم. Шайгара цхьа ледарло яьлча, цхьа ирча хӀума шайгара даьлча, доккха къа даьлча, я жима къа даьлча, Дела дагавогӀий, Деле гечдар доьху цара. ХӀунда аьлча къа ца долуш атта адам дац. Цхьа Дала къинхетам бина, Дала хаьржинарш боцурш. Ледарло ца йолуш со Ӏа вац. Делахь и ледарло ялар ца ялар дац коьрта, коьрта хӀун ду, хьо Деле гечдар доьхуш ву вац, и ду коьрта. Хьайн Дела вуй хаар. Хьо Делах тешаш валахь, хьайн Дела гечдийр ду аьлла ойла хила езаш ю хьан. Цундела Дела дагавогӀий шайгара къа даьлча, цул тӀаьхьа Деле гечдар доьху, АллахӀ Дела, والله يحب المحسنين, дика деш берш безаш ву иза. Иштта болу нах, царна хӀун ду боху? Яккхий ялсамане хир ю царна, Деле гечдар хир ду царна. Даим лаьттар йолу ялсаманенаш хир ю уьш. Дерриге а адам ялсамане чу нисделча, жоьжахати чу воьдуш верг жоьжахати чу вахча, тӀаккха валар гучудоккхур ду аьлла Дала. Валар гучудоккхур долуш ду. Ялсамане чохь болчаьрга эр ду, жоьжахати чохь болчаьрга эр ду, хӀара хӀума дойзий шуна аьлча, дойза эр долуш ду. ХӀун дой аьлча, валар ду-кх аьлла. ТӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу валарна урс хьокхур ду боху. Кхечу дийцаршкахь цунах ка бина, оцу валарх ка бина ша валарх, цунна урс хьокхур ду аьлла ду. Цул тӀаьхьа эр ду-кх Дала: «Ай ялсаман охӀла, шу даим Ӏийр ду шуна хӀокху чохь, ай жоьжахатан охӀла, шу даим Ӏийр ду шуна хӀокху чохь». Цул тӀаьхьа кхин да дац. Цундела сихо е боху дуьнен чохь, вайна ца хаьа вай мел Ӏийр ду дуьнен чохь. Хьанна хаьа, тахана тӀаьххьара де хила там бу цхьаболчеран. Цундела хьайн хан йолчуьра, хьайн оьмар йолчуьра, хьайн жималла йолчуьра, хьайн аьтту болчуьра сихо е еза дика хӀуманаш дарна тӀехь. Дала субхьанаху тавфикъ лойла вайна, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла вай. والحمد لله رب العالمين.